Perhatiin lu bawa pulang dan ini labu, kata dia gitu. Oh. Ntar bakal apaan nih? Udah lu bawa pulang aja, ntar ada manfaatnya gitu. Oh, nenek-neneknya di mana? Di hutan sono, lewat kali nyebrang. Di situ cuma ada bayangnya. Boya. Iya. Aduh. Iya, kita ke sono ya. Ya, kalau gitu Nyak mau ke sono dulu ya. Nya mau kemana? Nyari baju. Berani. Berani kok. Ayo. Ayo. My darling, ayo. Kita tidak boleh ada yang saingi kita. Hajar. Come baby. Who is this? Who is this? Kenapa? Jadi ini nih tukang cucinya emang keterlaluan. Bajunya nganyut. Ya, modern. Yang mana yang nganyut? Yang tadi. Nggak tahu orang hutan semua. Baju saya yang hanyut, aduh. Aduh, kan baju nyonya ada itu cuci. Aduh, terus gimana kita ini? Bajunya orang ngampeng. Bajunya ngampeng. Aduh, mana dia mau kondangan? Gimana dong? Emang kenapa kok bisa hanyut lu apain? Oh. Kan tadi kan saya lagi nyuci, tahu-tahu air datang. Krosok, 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 krosok. Kalau air datang krosok-krosok emang ayam. Emang bagaimana? Aduh. Dia bagus, dibilang kecil racun. Ya orang tua lu. Terus gimana? Gimana dong? Udah bangun, bangun, bangun terus. Terus tahu-tahu saya tengok, lah baju pada kemana? Aduh, jauh banget ya. Saya nggak bisa dikejarnya. Kenapa lu bukan berenang aja lu ada baju orang itu ngegantinya bagaimana? Ya, dari terus. Jadi aja suruh ganti. Pokoknya baju aja ganti. Iya tenang tenang. Kelunturan. Udah itu kalau dari Waduh, kelunturan. baju dia juga kelunturan I told you to gimana? close. Ya, udah datang. Baju udah kelar belum? Iya dong. Capek. Bagaimana Apa ya? sih yang dekat-deketin gue? Lu tanggung jawab dulu gimana lu? Orangnya udah datang. Jangan jangan gebek-gebek aja lu sama gue. Jawab. Udah kelar apa belum? Jawab. Mau kondangan nih. Nganyut. Very bad. Nganyut. Bagaimana ya? Aduh, Caranya? gini, gini, dia pasti mau ganti kok. Dia mau ganti kan? Dia pokoknya ganti aja deh. Dia pasti ganti. Ganti. Mesti ganti lu yang ngilangin, lu yang nganyutin lu mesti ganti. Lu yang lunturin juga. Oh, Ganti. oh. Ganti pakai ini aja dah. Pakai labu diganti. Nggak bisa buat kondangan gitu. Gampang kok. Mau kondangan jujur. Gue. Sementara ganti dulu sama ini ya. Masa baju mahal-mahal diganti pakai labu gimana sih? Gampang. 1, 2, 3. Kita kolak rame-rame. Gimana sih yang begini? Mau diganti sama? Jangan mau, jangan mau, jangan mau. Aduh, bagaimana dong kalau nggak mau? Bagaimana dong kalau mau? Ya, emang ada juga. Door. Lu dapet dari mana? Lu kalau ngejalan lu bilang-bilang. Dari mana? Dari mana nih labunya? Tadi ngomelin karena Ah, enggak. Aja kok Anggi. lu tadi gua diomelin. Oh tidak. Bibir lu sampai semeter. Oh tidak, Anggi. Ada hanya kasih sayang mendidik. Lu kan ngejalan bilang-bilang dong dapet dari mana? Dari mana sih sayang? Benernya resepnya. Iya resep banget ini mas. Ya lor. Ya. Bohong. Heeh. Darling, kita kasih tahu polisi. Ah, I will tell the Pencurian. Kita dari mana bilang dulu? Ceritanya tadi kan saya lagi jalan nyuci, ketemu nenek-nenek katanya, lalu bawang putih kesian amat tiap hari nyuci nyuci, gue prihatin lu bawa pulang dan ini labu, kata dia gitu. Oh. Ntar bakal apaan nih? Udah lu bawa pulang aja ntar ada manfaatnya gitu. Oh, nenek-neneknya di mana? Di hutan sono, lewat kali nyebrang. Di situ cuma ada bayangnya. Boya. Iya. Aduh. Iya, kita ke Iya. Kalau gitu Nyak mau ke sono dulu ya. Nya mau kemana? Nyari baju ya. Who is this? Who is this? Kenapa, kenapa, kenapa? Kenapa, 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 kenapa? Jadi ini nih tukang cucinya emang keterlaluan. Bajunya nganyut. Ya, modern. Yang mana yang nganyut? Yang tadi. Nggak tahu orang ngutang semua. Baju saya yang hanyut, aduh. Baju kan baju nyonya ada itu cuci. Aduh, gimana kita ini? Bajunya orang ngampeng. Bajunya ngampeng. Aduh, mana dia mau kondangan? Gimana dong? Emang kenapa kok bisa hanyut lu apain? Oh. Kan tadi kan saya lagi nyuci, tahu-tahu air datang, krosok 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 krosok. Kalau ada krosok-krosok emang ayam. Emang bagaimana? Gengnya bagus, bibirnya kecil racun. Ya lu orang tua lu. Terus gimana? Gimana dong? Udah bangun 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 terus. Terus tahu-tahu saya tengok, lah baju pada kemana? Nganyut jauh bangetnya, saya nggak bisa dikejarnya. Kenapa lu bukan berenang aja lu ada baju orang itu ngegantinya bagaimana? Ya, ini udah terkelelep. Jadi aja suruh ganti. Pokoknya baju aja ganti. Iya tenang tenang. Kelunturan. Udah ayo Iya, kalau dari waduh, kelunturan. baju dia juga I kelunturan told you to gimana? close. Ya, udah dateng. Baju udah kelar belum? Iya dong. Capek. Bagaimana? Apa sih yang deket-deketin gue aja? Lu tanggung jawab dulu gimana lu? Orangnya udah datang. Ini kan jangan gebek-gebek aja lu sama gue. Kenapa? Udah kelar apa belum? Jawab. Mau kondangan nih. Nganyut. Very bad. Nganyut. Bagaimana ya? Aduh, Caranya? gini, dia pasti mau ganti kok. Dia Iya. kan mau ganti kan? Iya, pokoknya ganti aja deh. Dia pasti ganti. Ganti. Mesti ganti lu yang ngilangin, lu yang nganyutin lu mesti ganti. Lu yang lunturin juga. Oh, Ganti. Ganti pakai ini aja dah. Pakai labu diganti. Nggak bisa buat kondangan itu. Gampang kok. Mau kondangan jujur. Gue. Sementara ganti dulu sama ini ya. Masa baju mahal-mahal diganti pakai labu gimana sih? Gampang. 1, 2, 3. Kita kolak rame-rame. Gimana sih yang begini? Mau diganti sama? Jangan mau, jangan mau, jangan mau. Aduh, bagaimana dong kalau nggak mau bagaimana dong kalau mau? Ya, emang ada juga. Door. Lu dapet dari mana? Lu kalau ngejalan lu bilang-bilang dong. Dari mana nih labunya? Tadi ngomelin karena Ah, udah. Aja kok Aldi. lu tadi gua diomelin. Oh tidak. Bibir lu sampai semeter. Oh tidak. Bilang-bilang dong dapat dari mana? Dari mana sih sayang? Benernya resepnya. Iya resep banget ini mana? Ya lor. Bohong. Darling, kita kasih tahu polisi. I will tell the Pencurian. Dari dari mana bilang dulu? Ini ceritanya tadi kan saya lagi jalan nyuci, ketemu nenek-nenek, katanya lalu bawang putih kesian amat tiap hari nyuci nyuci. Gue prihatin lu bawa pulang dan ini labu kata dia gitu. Oh. Ntar bakal apaan nek? Udah lu bawa pulang aja ntar ada manfaatnya gitu. Oh, nenek-neneknya di mana? Di hutan sono, lewat kali nyebrang. Di situ cuma ada bayangnya. Boya. Iya.